su juuksed on lokki, seal pole sünnipäev, mis su outfit on trip, kanul kõnnivad hüänid ja ma ei tea miks, aga teisi ei näegi ja nüüd on nii sit, mulle tundub, et läägin, sest vahet pole palju mulle. Kõikidele Chains Live'i vaatajatele, mina olen Maagu ja minuga on täna saates külas selline mees nagu Tito. Tšau! Tito on teatavasti Raplast pärit räppar ning see on ka põhjuseks, miks me tema täna külla kutsusime, et uurida vähe, kuidas meie vanal heal tuttaval siis elu läheb. Täna kutsumast. Tore on siin. Pole probleemi. Kuule, aga hakkame siis kuskilt maalt pihta. Ma usun, et esimene küsimus, mille ma sulle esitan, on selline... klassikaline küsimus, mida Titolt alati küsitakse, et mida see Tito siis õigupoolest tähendab? Seda on täiega palju küsitud. Tito tähendab, kui palju ingliskeelega nagu kursis oleks, kui Tito tähendab seda nagu midagi eel mainitud ja siis sa oled nagu nõus sellega. Ehk siis keegi ütleb midagi, kui see Tito, see on nagu, sa kordad seda ja sa oled nõus, plus nagu plus üks vaata. Ja kunagi, kui ma tiibimat muusikat tegin, kui ma alustasin, siis mõtlesin, et tavai, kui ma räppin, siis ma tahan, et inimesed oskaksid seostuda minu muusikaga, nad saaksid, mõistaksid, mida ma räägin, ja siis mõtlesin, et see on äkki äge nimi. Ja nii ta on jäänudki, Titoks lihtsalt. See on päris hea point. Kas sa ei ole mõelnud, et seda võib olla kuidagi rohkem kajastada või oma kuulajatele lahti seletada, sest et kui ma esimest korda kuulsin Tito, siis minu jaoks ei tähenda mitte midagi, aga kui sa praegu räägid, siis see on väga, väga hea point. Make sense, jah. Et võibolla äkki mingi album oma nimelisega teha nii öelda. Ei ole mõelnud selle peale küll. Okei, okei. Aga lihtsalt see on nagu algus peale pandud ja nii ta on jäänud. Ei, väga vinge. Kuule, aga siis selline küsimus, et kas Tito on pigem selline peoräppar või nagu uuematest lugudest kuulda on siis... võibolla hoopis Loverboy. eks need kõik lood, mis ma teinud olen ikka ühte auku sinna, need viimased lood on kukkunud küll, et peomuusika ja armastus on armastuslood. Need on sellised teemad vaatud, mida on kõik on nagu läbi elanud. Et armastust leidnud, armastust kaodanud. Et see on nagu üks teema, mida kõik oskavad seostada endaga. Aga noh, ise ka... olnud selliseid armastuse lugusi vaata endalis, ma oskan rääkida sellest vaata, et... aga pigem jah on peo ja Loverboy siis nagu sa ütlesid, sellised muusik. Okei, okei. Saabki kohe edasi küsida, et kuna sa rääksid, et need on teemad, millega inimesed oskavad releitida, et kas sa siis räägid ise enda elust, ehk siis kui palju sa paned Titosse nii-öelda siis oma artisti ise ennast või kui palju on see karakteripõhine ja kas üldse on? Karakteripõhist on tegelikult väga vähe. Üldiselt ikka nagu elust enesest, mis ma ise olen kogenud. No sellest on nagu lihtne kirjutada ka, mida sa ise tead, sa oled ise läbi elanud, sa on hea laulu sisse panna kõik. Ja see on nagu autentne värk ka. Jah, ma olen sellega täitsa nõus. Aga kes on sinu eeskujudeks? Eeskujus on nii palju läbi aastate läbi käinud. Esimene eeskuju, kes mul üldse oli Eminem, nagu ma arvan paljudele Eesti räppi huvilistele. Et esimene kassett, mis ma üldse nagu oma, kus ma oma käed küll saan panna, oli Eminem showi kassett ja ma arvan, et ma olin kuski, ma ei olnud vist isegi esimesse klassi, ei, ma olin esimesse klassis vist ja siis ma sain selle kasseti ja see oli mul nagu hommiku äratuseks ka Eminemi teip oli sees ja siis kell 7.00 täpselt hakkas plästima ja sealt hakkas ka nagu see armastus hip-hopi vastu ma arvan sündima. Aga siin pärast Eminemi tuli kõik juba Kendrick Lamarid, J. Cole'id, praegu see uuemad räpparid, Roddy Ricchie, Da Baby'd. Mul on eeskuisi väga palju. Okei, okei. Enamusti siis ikkagi nagu välismaalased USA räppad. Aga ütleme nüüd, kes sind nendest kõige rohkem inspireerinud on või nagu kelle muusikas sa leiad, et on rohkemat kui ainult mingisugust nii-öelda tehnilist skilli või lihtsalt mingit cooli soundi? Et,
see sõnum. Mark Kendrick Lamar on see vend, kelle pärast ma üldse hakkasin räppima. Kui ma kuulasin ta album, see Good Kid, Mad City, mis on siia maani, ma arvan, üks, ma arvan, kõige lemmikum album. Et tema oli see vend, kui ma kuulasin tema tehnikat, tema erinevaid hääli, kõik see storytelling, mis ta tegi, see oli nagu maa, et mõtlesin, et ma kurat, ma tahaks ise ka vaata midagi sellist teha ja siis hakkas pihta see trail. Aga ma ise veits seostan küll su muusikat, võibolla uuemaid lugusid enam niivõrd mitte, aga mingisugune sinu selline artisti siuke, kuidas seda karjääri see praegune siis nii-öelda keskmine periood või siuke vahepealne periood, mulle tundus, et see flow ja see just see tehnika või see läks kuidagi sinna auku. Mitte ma ei ütle, et sa nüüd oled nagu matkind, aga nagu üsna sarnane style nagu et võib-olla sealt äkki inspiratsioonis on. Võib-olla küll, jah. Mul on see stiil on nagu ma ei tea, kas no arenen kindlasti, aga ta on muutnud. Et ma ei ole üritanud ühe kindla asja peale väga pikaks ajaks jääda. Mul oli vahepeal vana kool, ja mul oli teissugune teema, teissugune stiil ja siis näen, et kui see ei tööta vaata, siis ma proovin midagi uut. Et ma ei ürita nagu ühe teema peale kohe jääda. Ma katsetan nagu erinevaid teemas, et kõik jaast erinev žanri nagu kokku segada, et mitte ainult rap ei ole see old school, vaid ma üritan mingi rocki sisse panna, popi, no ükskõik, mis meeldib mulle, vaatan, et kui löösin hea kalakata või ma proovin nagu mingid muud flowd sinna, muud tehnikat, katsetan lihtsalt. See on äge, rääkides rockist, siis teatavasti sa oled meie oma tuttava sellise, kuidas sa öelda, pop-rock alternatiiv räppar Uduga tegid vahepeal koostööd, et kas kuidas see projekt oli, sinu jaoks midagi kindlasti midagi uut ja huvitav? Jah, see oli äge, jah. Et Udu võttis ühendust, et kuule teeme fiiti ja siis saatis mulle loo, kus ta tahtis, et ma salmi teeksin. Ja see oli ka selline, nagu sa ütlesid, alternatiiv, rock, punk või ma ei tea, kuidas täpselt liigitada seda. Aga see on nagu selline ehmatav, et ma ei öelnud kohe ära, et ei, ma ei tee sellist muusikat või midagi. Aga lihtsalt see oli rohkem nagu väljakutse. Et... Aga sa siis nagu räppisid konkreetselt selle peale või sa muutsid ka kuidagi oma sellist... Ta oli pigem oli räpp, mis ma segin sinna peale. Okei. Aga väga lahe ettevõtmine oli see huvitav teema. Käisime VK juures salvestamas, väga chill oli, Udu on jumala normaalne tuudeini. Võiks nagu edas pidigi. Äge tüüp, jah. Äge tüüp, jah. Aga millal seda kuulda saab? Ma ei tea, seda veel Udu käest küsimus. Selge. Aga on lootust, et saab mingi aeg kuulda, et on selline või on pigem sahtliprojekti, kuidas sa arvad? Ma ei ole nüüd pärast salvestamist väga nagu jutuks võtnud. Ta ütles, et ta võibolla tahab sinna videot teha. Et ma ei ole kindel. Okei. Ja tal on endal nagu tegemis ka, et ta käib ju koolis ja õpib turundust ja kauge õppes ja ta on töö ja sport ja kõik ja tal on kõik kindlasti väga kiir. Jah, aru saan. Aga ma arvan, et seda saab kindlasti kuulda. No loodame. Kuule ka rääkides siis kõigest flowdest ja räpistiilidest ja asjadest ja siis... nagu ma mainisin, et sul on olnud artistil sellised erinevad perioodid, mis mulle vähemalt peegeldub, et nagu sa ise ütlesid ka, et sa ei jää ühe asja peale kauaks pidama, et sa võib ju öelda mingid perioodid või tsüklid sinu nii-öelda artisti teekonnas, et üks aeg, kui ma järsku märkasin seda, et sinus on mingi räige tehniline areng tekinud, mitte siis mitte nüüd see, et sa varem oleks mingi koba olnud, aga üks hetk lihtsalt sa nagu kuidagi nagu plahvatasid või tuligi selline kendrikulik flow või selline täiesti teissugune asi, et kas selle taga on teadlikult, ütleme selline kardinate taga korralik töö ka või kuidas nagu sellise selle tehnilise räpi skillini oled jõudnud? Mis sa arvad, mis loost see algas, et see plahvatus? Ma pean mõtlema. Ma tean küll, mis sa mõtled, aga... Ei, niimoodi ei mäletugi, kas see äkki...
Et ta, ja see muutus nagu oli. Ehtne loos oli juba selline veits kiirem ja selline, ma ei tea, kas enne seda oli ka. Kas poiss oli enne ehtsat või pärast? Kuskil see on, me ütleme 2007 aasta paik. Ma ei mäleta, 2017. Umbes mingi sinna, kuskile sinna maani. Ta või, jah, võibolla küll, aga ma ei ole nagu kardinaate taga midagi erilist toimunud ei ole. Aga lihtsalt, kui sa oled nagu... No sa tead ise ka, et kui sa kirjutad juba nii palju lugusi sahtlisse vaata, siis sul toimub mingisugune areng, sa tead, mis asi on hea. Nagu sa kuuled juba midagi, siis ma ütlesin, et oh, see on kõva vaata. Ja sa kuuled välisma muusikat, mis praegu on nagu pop, siis sa hakkad nagu pilti kokku panema, et okei, et midagi nagu peab muutma, sa ei saa ühe asja juurde jääda nagu jälle. Ja siis sa hakkadki erinevaid asju proovima. Et ma ei, mingit kardinat taga mingit sahmi, mis nagu küll erilist päris, päris nii ei olnud, et sa hommikul ärkasid üles, võitsid kohe vihiku välja, hakkasid ajaga tekste kirjutama riimis, keemi, tehnikad päevast päeva harjutama, et päris sükkest asja. Mul tuleb teksti kirjutamine suht raskelt, no ma kirjutan päris pikalt. Keks muga fiiti on teinud, siis nad on päris kaua odanud minu võibolselt salmi ja küsitsinud. Aga mitte alati, mitte alati. Minuga... Kui sa oled minu fiit ja teinud, on suht ruttu nagu. Jah, ruttu on suhteline mõiste. Venu oleneb, mitte päris poole tunniga. Aga, aga okay. Päris nii ei ole, et ma istun maha ja siis tavai ma kirjutan kohe salmi välis. Mul läheb ikka nagu nädalaid aega. Selge, selge. Aga ma küsiks üks küsimuse. Et, sa oled hästi küll teinud komöödi räppi või sellist või sellist pullimuusikat. Ja see ongi, ma panin sulle sellise küsimuse valmistasin ette, et kas Tito aga saab rääkida tõsistest asjadest ka või Tito ongi rohkem selline pullimees? Enam jaolt ei saa tõsiselt rääkida. Okay. Jah, pigem ma ei tea, ma ei taha võtta elu kuidagi väga tõsiselt. Et mulle meeldib ikka, minu arust peab nagu ikka pulli saama ja nalja peab saama. Väga tõsistel teemadel räägin, on mingi armastuslood ikka vaata, siis on, nagu, siis on ikka tõsine teema. Aga ei, kui vaja, siis ma saan tegelikult nagu väga harva, kui vaja, ma saan tõsistel teemadel rääkida. Selge. Aga nagu ainult lähedaste ringis ma arvan, keda ma inimesi, keda ma nagu tunnen reaalselt. Okei, okay, okei. Okay. Et siin siis niimoodi väga kergelt närvi ka ei aja vist. Üldse mitte, ma ei ole nii chill tüütis, ma ei pea mitte kunagi üle närvi. Ei, väga tore. Aga ma vaatan siin, mul on veel selle mõned küsimused valmis pandud, et me niisama tühjast tähjast ei räägiks. Et kas muusika on sinu jaoks pigem hobi või sa näed ka sellel suuremat ambitsiooni kunagi? Tahaks ju loota, et võiks olla. Aga praegu ta on pigem on hobi. Et mulle meeldib erinevad asjad, et muusika ei ole mul nagu top priority number one. Okay. Mul on töö, mul on eraelu, armastus, sõbrad. Ma tahaks nagu keegile lihtsalt aega põhjendada. Aega on nagu liiga vähe. Et mitte nagu liialt pinget peale panna, et pigem hoidagi nagu elu tasakaalus ja nautida. Kõik. Jaa, täpselt. Et kõik peab nagu balansis olema. Okei, okay, okei. Okay. Kas, ma olen sinuga varem rääkinud, vaata, kui me oleme koos sõitnud alla bändi proovi ja värki ja siis ma olen mingitest tiipidest asjadest üritanud rääkida, siis ma main sulle sellise küsimuse ka, et kas titol on mingi asi või keegi, milles sa usud? Sa mõtled, nagu... Üleüldse, see ei pea olema jumal, see võib olla nii sama kõrgem jõud, ma ei tea, planeedid, kivid, kännud, mis iganes. On sul mingi asi, milles sa usud nagu selles mõttes? Sa võid uskuda ise endasse ka? Ei, noh. Muidugi ma usun ise endas. Aga ei, nagu sellist kõrgemat jõud või mingi universumisse või midagi. Universum on kaos selles mõttes, et kõik, mis juhtub minu arust, on nagu täiesti juhuslik. See ei ole mingit kõrgemat kättemängus, midagi sellist ma ei usu. Et kõik, mis sa nagu endale tahad, sa pead ise tegema, sa pead ise nagu seda jälitama, püüdma kinni. Ja see on kõik nagu endas nagu kinni, et sa ei pea nagu, sa ei pea lootma kellegi peale. Mõtlen, keegi nagu päästab mind välja midagi, kui ma olen midagi halba teinud, et see on kedagi pahandanud või midagi. Just you do you nagu. Ma olen nagu full blown ateist, vaata.
See on äge. Üli harva, kui saab kellegagi rääkida, kes on nagu täiesti, ma ei tea, kuidas sa öelda, kahe jalaga maa peal või selline nagu... Mulle meeldib Alliga näiteks rääkida, et Alli on nagu täiesti... Sest tema on vastandunud. Jaa, et nagu temal on oma nagu... Oskumused. Ja maailmapilti, siis mul on nagu enda oma ja siis on nagu... Äge on nagu kokku panna ja siis nagu... Vahepeal me oleme nagu mingi fiiti teinud vaata ja siis me oleme ikka rääkinud. Ja teema ikka kisub sinna vaata spirituaalse poole. Ma ei usu seda, aga nagu mul on huvitav kuulata, mis temal on öelda. Et mis mõtted tema peas läbi käivad. Okei. Inimesed ongi erinevad. Ai, muidugi. Aga sa olete kuidagi nagu ühise keele ka leidnud. Mitte ühise keele, see endale nii kui te fiiti teete. Aga ma pigem mõtlen seda, et kus maalt siis nii-öelda sinu välja vaatad ja tema välja vaatad, võibolla saavad kokku ja nii-öelda klapivad, et on mingid ühised jooni või pigem on nagu see nii erinev, nagu sa ütlesid, et täielik vastandane. Mulle meeldib, kui Sall mõtleb nagu enda tervise peale, ta mõtleb väga palju tervise peale. Mm-hmm. Ja ta on rääkinud, kuidas igast, mis asju ta joob ja kuidas ta peab nagu mingid trenni tegema ja Mm-hmm. Et enda nagu mitte füüsilist tervist korras hoida, vaid ka vaimselt vaata ja siis mulle tegelikult meeldib kuulata, sest minu jaoks ka tervis on väga oluline tegelikult. Mm-hmm. Ja, see on, ma arvan, et see joon nagu, kus me, mis meil kattuvad, aga ülejäänud on nagu ja, täiesti teisest maailmast. Väga, ei, väga mingi. Aga me saame Alliga väga hästi läbi, nii et. Ja küll, shout out Al, ole tõrvitatud. Kuma vaatab on sinna. Mis siis, et kum kaamera võtab? Ja. Kus kaamerast äl vaatab praegu? Ja. Okei, okay. Aga lähme järgmise küsimuse juurde, et kust sa saad veel inspiratsioone peale, ma ei tea, rap muusika, rapi kuulemise, on veel mingid inspiratsiooni allikaid, kus, mis nagu, ma ei tea, on sul mingid oma, nagu sa ütlesid, spirituaalne vents ei ole, ilmselt on oma mingid rituaal ei ole, aga võibolla mingi Noh, ongi nagu sa ütlesid, et sa olid tervisest võibolla mingi käi jooksmus või midagi laed ennast seda, et sa loed raamatuid või midagi sellist on sul. Jah, mul on väga selline suur imagination selles mõttes, et ma loen, mu lemmik raamatud on sci-fi raamatud, mida ma loen väga palju. Shout out Isaac Asimov. Aga ma arvan, et ma lihtsalt ma ei saa otseselt inspiratsiooni kuskilt võibolla nagu teist kui just nagu teistelt inimestelt, kui ma näen, et keegi teeb midagi hästi, ma olen nagu see inimene on andeks, vaata, ma tahaks ka midagi sellist teha, aga enamus ideid ma lihtsalt genereerin oma peas kuidagi valmis, mul on lihtsalt nii suur ettekujutus võime varmane ja siis sealt kuidagi tekivad need mõtted aga see võib öelda või arvata, et need samad sci-fi raamatud nii-öelda aitavad või annavad su nii-öelda kujutusvõimele juurde. Ja kindlasti, see on nii palju ulmest pärkima ja kui ma mingi loen uut raamatus, ma ma aitab kuidagi mõelda teist moodi asja. Okay. Ma ei oska seletada väga hästi, aga ma saan aru, jah. Kui sa loed midagi ja siis see blowib su mindi lihtsalt, see on nagu okei. Okay. See ikkagi selles mõttes see inspireerib, et see ju nii-öelda toidab su meeli või nagu siis... Jaa, täpselt. Selles mõttes inspireerib küll. Ei, väga äge. Ma veel midagi peale raamatu lugemise. Ma ei tea. Ei, ma suurt midagi rohkem ei tee. Filme vaata täid. Jaa, filme ma vaatan, käisin just Tenetit vaatamas üli äge oli. Oli äge. See ei ole nii. Ja ma ei ole veel näinud. Väga äge äge. No näed... See oli see ka mingi mindblow hetk oli äge oli vaadata kõik see, mis siin Tallinnas vaata neid klippe tehti siin Linna Allis. Oli, kui palju neid oli seal filmis? See oli... Väga palju. Oli palju? Jaa. Okay, okay. Ja üldse nagu mitte nad Linna veel, vaid Tallinna ümbrus Lasnamäel filmiti vaata ja siis üldse Tallinna tänavatele. Ja üks väga tuntud Eesti näitleja oli ka seal. Sai screen time. Las ma mõtlen, kes see oli. Ta sai äkki mingi 6-7 sekundit. Ma tean, et Metsakutsu oli olnud kuskil massitseenis väidetavalt. Ei, nagu mitte massitseenis, ta oli ikka nagu oma roll. Päriselt, kes see oli? Ma ei mäleta. Ei ole kuulnud. Jan Uuspõld. Oli päriselt? Mhm. Uh-huh. Väga vinge. Väga kuulnud. Jan on kõva vend. Oli küll, ma vaatasin, et esimest korda nägin. Jan on väikses peale juba olnud. Ka eeskui enne või sükkane. Pull vana enne. Ei äge, soovitan, jah. Väga äge. See oli ka sellises sci-fi sellise twistiga film. Väga nice.
Kula, aga ma mainisin metsakutsut, et metsakutsu ju on teadagi Hooligan Hamleti, üks kuidas see sõelda, omanikest ja ka ajakirjanikest, kes on ju ka sinust natuke kirjutanud ilmus siis, kui ma õigesti mäletan, võid nüüd parandada äkki oli, kas see oli 2018 ja 2019 aasta lõpus oli see nii-öelda uued tulijad, jah, see Tito Poiss top 10, Tito Poiss oli seal sees, jah. Okei, siis me võibolla räägime, sest mitu korda võibolla kirjutanud. Mina räägin siis praegu nendest albumitest, kui lihtsurelik oli seal seitsmes koht või mis ta oli. Üllatav, jah. Et päris hea. Ja siis metsakutsu seal paari sõnaga võttis kokku ja kirjeldas, nagu kuidas tema nagu sinu selle artisti teekonda näeb. Ja ma võtsin sealt mõned märkmed. No, et ei olegi nagu sellest rääkinud, tahaks teada nagu, et mis sina selle peale kostad. Kuule. Et metsakutsu on öelnud, et Tito seisukohad on konkreetsed, sound on väga mitmekesine ja et sa ei luba oma räppi kuhugi kategooria kasti tõsta, eriti skaalal true school, new school. Mm. Et sul olevad sellest ikka täiesti savine. Kuidas seda kommenteerid? Mul on sellest täiesti savi. Sellega sa ma ei täppi. Ma ei mõtle nagu kunagi selle peal. Kui ma teen muusikat, ma teen mingi vanakooli lugu, nüüd ma teen uue kooli. Ma teen lihtsalt sellist muusikat, mis ma arvan, et kõlab hästi. Kui ma kuulen, et see kõlab hästi, ma teen selle ära. Üritan võimalikult hästi teha. Aga ma ei kategoriseeri selle. Ma ei pane mingi kindla žanri alla selle. Ma ei mõtle selle peale. Okei. Aga kui palju sa üldse oled nagu avatud fiitidele või nii? Nüüd tegelikult rohkem. Mingi aeg ma ei tahtnud väga üldse teha fiite. Ma olen pigem selline kinnise tee peas, et ma tahan nagu üksinde teha. Lone wolf selline. Või, et ma ei leia nagu selliseid agreemente inimeste vahel lihtsalt. Ma ei oska kompromisse teha. Et see on nagu lihtsam tee oli nagu lihtsalt üksinde teha. Ma ei tea, ma ütleks, et sinuga feedid on olnud siiani nagu üks lihtsamaid koostööd. ma olen ise alguses nagu põdend küll, et esimest, kui me selle laine tegime, siis mõtlesin küll, et sul on nii omapärane stiil, või kindlasti see ei klapi, me ei klikki, mul olid omad mingid eelarvamused, et ma ei tea, et see pehmelt öeldes saadad ma kuu peale. Aga näed, ei, sa võtsid nii-öelda ära sarvis, tegid kohe oma salmi sisse, saadsid mulle meeldis ja niimoodi lihtsalt lugu sündiski, et ei olnud ja samamoodi ka kaif, me veel ilmumat lugu, et kõik käis nagu nii kuidagi nii valutult nagu lihtsalt, jah. Idee tuli kohe laks teostus, linti ja, et äge, ma ei tea. Või... Ma olen nüüd ja kuidagi rohkem avatud nagu selle koostööle, et üks uus lugu, mis mul ka tuleb, äkki juba järgmine kuu või ülejärgmine. Kui ma oma bridge ära teen. Kui sina oma bridge ära teed ja Lambandas hitib ka juurde sinna oma selmi. Okei. Aga Lambandas, kus või Lambandas, ma ei oska täheldada isegi. Kust on Lambandas? Okei. Kust see? Kus selline koostöö? Mul Virsik tuli välja, siis ta ise aga pakkus, et kirjutas mulle, et kõva tümme, et võiks mingi aeg koostööta. Siis läks äkki kuu aega mööda ja siis mul oligi üks lugu oli poolik. Ja siis mõtlesin, et tavai äkki Lambanvas sobib. Et, ta teeb suht sarnast muusikat nagu mina. Et ka selline peokas hea tuju, selline, ma ei tea, funky vaata shit. Mõtlesin, et äkki sobib, vaata, paneme ühendame jõud äkki kõrra. Ja ma ei tea, äkki saab loo kuidagi tuntamaks vaata, kui sul on rohkem nimesi vaata loo peal. Ja muidugi on koostööd ka vaata lahe teha. Eks me teeme selle loo valmis, me oleme stutti või särgid ja järgid teeme kõik tiim. Ei, midagi. Sa tead, et ta varem ka inimesed on? Ei teadnud. Okei. Ma olin ta mussi kuulanud, aga ma nagu teda isiklikult ei tundnud. Aga ma arvan, et kuulekski vahepeal ära, äkki sa rääksid Virsikust, kuulaks su lugu Virsikut ja räägiks veid sellest ka. Kuulame.
hakkasin virsi kirjutama ette tuli village people ei ma ei ole seda varem otsin see oli lihtsalt mingi hea soovitus meie sugustele tüüpide aga pärast räägime sellest sa rääkisid veel et koostööd tehes saab nii-öelda tuntumaks kui on rohkem artiste ja värke taga ja Lambandas on ju teinud ju tegelikult päris tuntud Eesti artistiga juba varasemalt koostööd Baby Lõustaga, kui oled sa seda lugu kuulnud? Ma olen kuulnud. Et minu jaoks täitsa üllatav ka ju tegelikult ju Raplama poiss on Kohilastist. Jah, Kohilast oli. Oma kandi kutte ja Baby Lõustaga feedid ja värgid, et selles mõttes on ju päris äge. Kuule aga okei, lükkame virsiku peale ja siis räägime pärast edasi. Tohi. Virsik on ju päris hea vaid, sõike mõnus suvine lugu, võib öelda suvine. Kas sa sihtisid ta meelega teadlikult suveks või lihtsalt mina seostan seda suvega? Ei, see ongi suvekas. On meelega tehtud. Et see oli vist äkki juulikuus releisitud. Ja mul, jah, kui ma selle loos alestin, mul ei täpselt selline tunne, et see on hea summer vibe, et ta läheb selle aastaga kokku ja siis äkki võiks nagu. Väga nice. Okei. Kus sõike mõte? Mõte tekis sellest, et ma tahtsin midagi noorte pärast ja nii öelda. Ma olen midagi noorte pärast emaat ja siis teab küll, kuidas messengeris saadetakse emojisi ja emojisi võtta, kus erinevad asjad. See on baklažaanid ainult. Ja siis... No, ja virsik tähendab tead küll, on ja naiste taguosa. Oo. Tagumik, on ja. Okay. Ja siis nagu hea selline võrdlus huvitav. Okay. Ma lihtsalt panin selle kokku, ma mõtlesin, et ma võiks sellest loo teha. Ma võiks naiste persetest lihtsalt loo teha, vaata. Pole paha ei tee. Selles mõttes, et keegi peab tähelepanu juhtima. Ja, et ma ei räägi otseselt persetest, aga nagu... Persikust. Persik. Et ma tegelikult jah, ma teeski, ma ei tea millest sa räägid, tean väga hästi ja olen koos proovaga teinud ja sellesse loos rohkem süvenud lihtsalt, et vaatajatele nagu natuke telgi tagustis avada ilmselgelt, kui see laulu pealkirja on juba virsik, siis Tito ei ole kokaks õppinud, me ei räägi see magustoidu tegemisest või midagi, et puuvil ja salatid värgid, et pealkiri tegelikult juba räägib enda eest. Okei, okay, cool. Ei, see oli väga, väga vist lõgu. Mulle isiklikult meeldib see. Thanks. Aga... Kui näeme, siis teeme. Tuleme metsakutsu arvustuse juurde tagasi. Et metsakutsu tõi välja sellise asja. Pigem siis ta ütles, et see on tema arvamus ja et me parandaksime teda, kui see ei ole tõsi. Ehk siis ta ütleb, et Tital ei ole võibolla nii-öelda õigeid sõpru, kes oma sotsiaalmeedias Raadio 2 muusika ekspertidele sinu muusikalt piisavad haibiks.
et kuidas sellega on, kas sa üldse tahad, et keegi sind su turundusega aitaks või sa, nagu sa ütlesid, et universum on kaos ja et juhtub see, mis juhtuma peab, et kõik on juhuslik. Ei, muidugi ei juhtu nagu niisama, et sa saad kuulsaks või su lugu blowib appi, vaid sa pead nagu ise nagu vaeva, nagu see ei juhtu nagu universumi kaudu, see juhtub sinu enda kaudu. Kuna ma ise nagu seda turundust nagu väga ei mõike vaata, siis oleks muidugi hea, kui keegi väitaks. Aga sellepärast sõtsik, et sul on hea meel, et ma läksin turundust õppima. Jah, väga hea meel. Ma tean, kelle poole pöörduda. Väga tore. Aga jah, aga me ei ole nagu, ma ei tea, kas ta mõtles nagu sõna otses mõttes, et mul ei ole sõpru, kes nagu haibiks seda üles raadio kahte, aga ma ei usu, et nagu keegi peaks mind haipi, et mul peaks sõpru olema, kes haibiksid mul loo kuskile raadiosse või mis iganes. Aga õiget turundust on kindlasti vaja. Ta vist ütleski, et pigem mõtleski, et nagu ma arvan, et ta mõtles seda mitte otsas, et sul ei ole see õpru, pigem nagu niimoodi, et sinu seltskond või meie seltskondas ei ole nagu seda, et kõik ühiselt koondaks enda alla su loo ja hakkaks spämmima kuskile, et kõik korraga lihtsalt shootiks raada kahte või siukest, mida väga palju on näha ju, ma ei tea, Maxiki, Sheriku, Pluto ja William Trillium nende maailmas. No, nendel on see, kui keegi teeb loo, vaata, siis kõik sõbrad, absoluut, stoorid, värgid, särgid, tagivad ja mida iganes, et see on, no seal on ikka full nii-öelda suguvõsa hakkab möllama, kui keegi annab loo välja. Samas on väga head lood ka, nii et ma ei tea, kas on just see, et sõbrad spämmivad või lihtsalt kui ongi sul hea lugu, vaata, siis muidugi inimesed jagavad. Kui neile meeldib, nad tahavad sõbrad ka kuuleksid, mis lugu praegu pop on. Maxi ja Sherik teevad väga häid lugusi, minu vast on väga tublid poisid. Aga samas nagu, samas Metsavõtsi ütlebki seda, et ka sul on väga head lood. Ta arvab, et sisuliselt sinu turunduse puudumise tõttu sa lendad jumala kvaliteetse asjaga radari alt. Ja siis ta toob õhku mõtte, et äkki madal lend ongi tito eesmärk, et kuidas sellega siis ikkagi on, pigem ei ole. Ikka tahaks kõrget kanda. Ja et Metsakutsu, kui sa seda vaatad, siis äkki aitad ise natuke boostida meid noh, titot vähemaltki. Ja. Et ütles jah, et tema meeles sa väärid rohkem tähelepanu ja ta soovitab sul paar korraliku fiiti teha. Kellegagi, et oled sa selles osas juba võimalusi kaalunud või otsinud juba lausa. Jah, ma olen mõelnud selle peale. Ma otsin, et Lambandas ongi nagu esimene inimene, kelle ma tahaks fiiti teha, kes ei ole nagu siis meie sellest Chainsi ringis vaatas. Chainsi sees. See on üks kõnne. Tahakski rohkem kontakte luua inimestega. Mõistlik. Sest jah, kõik tutvuste kaudu saab ju kõike. Kuule, aga vana tuntud Raw Crew liige RV ju pakkus ka sulle, RV pakkus ka sulle ju kunagi feed, mis selle sai seda, kas sa ei klikinud? Ta tahtis teada, oli huvitatud. Või... Mul oli kunagi üks lugu, kus mul oli jäänud refrään tehtud ja ma pakksin talle salmi, aga lõpuks oli nii, et mina ei viitsinud tegeleda selle looga, enam ei olnud huvitatud ja siis tema vist ei viitsinud ja okay. Nii see eigi. Eks see oligi umbes nagu, et üks tegi omakodus ja teine omakodus. Jah, siis me nii kokku ei saanud. Nii on jah, lihtne. Nagu rääksime tühja jõttu põhimõtteliselt. Nii on lihtne ära kaotada seda visiooni. Pole hullu. Kuule, aga mis on saanud X-Matist? Ja... mis asi on X-Mat? X-Mat rahvale siis nii palju, et X-Mat oli siis minu teada vähemalt kahest Rapla Noormeest koosnev räpi punt, kuhu kuulusid siis väike Tom endise nimega VT ja Tito või endise nimega What? Ma olin juba siis Tito. Okei, okay, see on siis Tito. Ärme siis seda vana nime meenuta. See jääb kuulejate. See jääb kuulejate. Soundcloud on veel üleval ta vana nimega. Ma kunagi nagu mäletan. Et ma ise ei tea. Aga mis selles saanud on? Meil oli kunagi väikese Tomiga mõte, et kuna me alustasime räppi tegemist koos, siis meil oli päris pikalt juba mõte, et võiksime nagu koos ka mingi tuoda ja räppi tuo, mille nime panime X-Mat.
Aga mis see tähendas? See on eksmatrikuleerimine või midagi sellist. Et me mõlemad õppisime ülikoolis ja siis me troppisime auti ja siis see tähendabki eksmatrikuleerimist. Kui siis enam troppisid välja. Nimed on päris head, nimed on kavanad teile. Ja siis kuna me oleme mõlemad kooli dropoutid, siis me mõtlesime, et me paneme selle nime. Me tegime mõned lood, käisime paaril laivil, aga algus me tegime suht sarnast muusikat, väiksed omiga. Aga mida aeg edasi, siis maksime igaüks nagu, mõlemad hakkasime oma asja leidma rohkem. Siis nagu see stiil läks kuidagi, mõlema läks oma teed. Ma arvan, et see lihtsalt ei sobinud võtta. Me teeme ikka nagu feat ja teeme koos, aga ma ei tea. Raske oli nagu koos lugu teha, kui oled nii erinevad inimesed olete. Jah, aga teil pärast seda X-Mati ju te lülitusite ümber nii-öelda VT korda Titox, mida ka samamoodi käisite ju paaril laivil või rohkemalgi. Jah, see oli lihtsalt see, et meil siis ikka koos jammida ja tegime fiite vahepeal, et miks mitte ka koos siis laivide ja tegime ju mõlemad oma lugusi ka. Siis teine mees oli alati olemas, kes oli hype man ja et kindlam ikka sõbraga koos laval olla. Palju ägedam muidugi. Ägedam ka, aga ma mäletangi nagu sellest ajast mingit seda teemat, et te ju töötasite mingi ühise projekti kallal. Kas see pidi olema ühine EP, mixtape või album täitsa või mis teil käsil oli ja miks seda lõpuks ei ilmunud? Sest ma mäletan, et seal oli jumala asjalike lugust, mida ma ise ka laivis kuulsin. Ja praegu tree raadis töötades ma siia maani näen VT korda Tito mingid lood. Isegi, mis oli tegelikult VT soolo lugu, see UKS, oli tree raadio seal andmebaasis teie ühise nimega. Eks siis ma arvasingi, et kas on selle tõttu saadetud, et see on nii-öelda ühise albumi lugu. Et see pärast oli see pidi olema ühise albumi sama, lugu. Nagu ühise nimega. Et mis sellest projektis sai ja mis teil üldse plaanis oli? See mõte tekis üldse, kui me läksime paar-kolm aastat tagasi, läksime väikese Tomi ees ühe sõbraga veel, läksime Eurotripil, võtsime auto, tulime kõik töölt ära. Meil oli mingi 3 tonni, oli taskus vist ja siis me läksime... Kamba peale? Jah. Päriselt? 3 tonni. Mitte näkku? Kamba peale. Okei, päris hea, suur vaid. Ja me lihtsalt läksime, mõtlesime, et pohku jõuta. Ma ei tea, kas ma tohin põhjaldi pohku või pohku. Sa oled juba palju hullemaid sõnu. Ja me läksime lihtsalt Eurotripile, mõtlesin, et saab, mis saab, et elu on seiklus, teeme ära. Ja kui me tripile läksime, panime mingi piite, mis meile meelsid, me panime lihtsalt CD peale ja hakkasime autos kuulema ja kirjutama, kuna autoseidud olid nii pikad. Me seitsime ju Eestist Portugali. Ja siis Portugalist tagasi me olime 2 kuud kadunud põhimõtteliselt. Aga te nagu vanemad mingi tuttavad, te kontakti kuidagi ikka said vahepeal või olitegi sul otsus mõttes kadunud? Vahepeal, kui me leidsime mingi netipunkti minna. Vahepeal oli küll sellised aeg, kus me ei olnud lihtsalt mingi 2-3 nädalat ei saanud nagu interneti lihtsalt olime kuskil kadunud. Aja vaheldusi? Ei, see oli väga hea. Ilm oli hea ja saite seal tiksude. Jah, ja seal nagu me üritsime seda albumit ja me saime mõned lood purki. Me ei tahtnud teha nagu nii, et me mõlemad teeme mingit lugusid. Oli seal paar lugu, kus me oleme mõlemad peal, aga enamus lood olid see, mis me tegime nagu ise seisult soolona. Ja siis mõtlesime, et me krämime see kõik ühe albumi peale välja. Ja siis oli vahepeal mõte üldse, et me teeme nagu 2,5 nagu albumi, et pool A on nagu VT lood, siis teine pool on nagu Tito lood. Okei, see üks kõige. 20 lugu midagi sellest. Aga see nagu läks kuidagi üle jõu minu arust ja ta lihtsalt jäi paika, siis maksime mõlemad nagu soolograamidega. Aga kui palju te, sa ütlesid, 2 kuud olite kadunud, kui palju te üldse seal tegelikult muusikat luua jõudsite või kirjutada või? Kirjutada jõudsime väga palju, aga midagi terviklikku kokku saada väga nagu ei olnud. Palju sellest ajast tänaseks on realiseerinud lugusid taaskud? Sellest ajast? Jah. Mitte ühtegi. Et teil on, ei ole. Teil üks oli ühine see... Teeportugali. Aga see tuli pärast selle trippi välja. Et siis Tom ise kirjutas selle, aga ta sai inspiratsiooni siis nagu sellest trippist. Okei, et see ei ole seal kirjutatud? Minu teada ei ole. Ta kirjutas selle ka pärast trippi. Okei, okei. Kõik need lüürika, mis me oleme kirjutanud, see on ma kuskil kodus kapi põhjas peagu. Aga on varianti, et sealt mingit kulda kunagi ka tuleb? Ma ei tea, ma peaksin üle vaatama. See on tegelikult,
Ja mul on nagu selles mõttes aus küsimus, et ma ise olin kaks aastat Austraalias. Kõik ilmselt inimesed mõtsid, oh, küll ma seal kirjutasin kõvasti ja lõin. No see oli aega. Et noh, tegelikult kirjutasin ka, aga ega need kõik tekstid ei jõua alati lugudeks valmis. Mõni on niimoodi paskuvat, siis sa ei releasigi seda. Ja mõni ongi see, et kirjutad valmis, mõtled, oh, lahe on ja siis sa loed mingi mitme kuu pärast, võibolla aasta pärast, siis vaatad, et kui on niimoodi ma kirjutasin. Jama, siis mina kirjutasin selle, nagu see on jama. On küll, jah. Aga ei. Aga kogemuse mõttes on hea, vaata. Kui sa kohek kirjutad, siis sa nagu arenad ka. Seda küll, okei. Cool. Kui väga kaua te üldse sõitsite sinna Portugaali? Väga kaua. Väga kaua. Ja me nagu otse ei läinud ikka. Me chillisime ringi ikka. Et me olime Leedus päeva ja siis me läksime, sõitsime Poolas. Olime mingi... Ja magaste autos või telgis või kus te magaste? Igal pool. Autos tegelikult magasime. Argi pingil. Päris mitte pingil. Autos me magasime äkki 2-3 mööd. Aga telgis magasime väga palju ja nagu üldse Euroopa riiki, teistes Euroopa riikides on niimoodi, et sa ei tohi telkida. Jaa, siis me telkisime Portugalis, olime näiteks põhjaosas, olime 2 nädalat, telkisime rannas lihtsalt, me olime luidete vahel ja siis mingi öösel vahepeal käisid need ATV-patrullid käisid rannas läbi, lihtsalt kuulisime, me olime mingid 7 mõõdus. Aga me olime nagu hästi peidus, siis me olime üles. Ja nüüd telkimist oli väga palju. Me olime ühe öö, olime Prantsusmaal kuskil jahimetsas. Me ei teanud, et see oli jahimets. Hommikul sõber ärkab üles, sirutab. Ja siis mingi kits paneb mööda lambist, nagu reaals 2 meetrit eemal. Paneb mööda ja siis koer paneb järgi ja siis lõpub mingi vana mees mingi oma jahipüssiga kõrge. Ma vaatab otsa, mida kuradid te teete sinna. Oli teid hirmun ka. No see oli, jah. Ja see olnud esimene kord. Teist kord oli Hispaanias. Ma olin ka kuskil jahimaal. Kutid panid oma mingi 80 koeraga ringis. Jõhker. Seiklus sai, jah. Põld oli. Okei, okay, okei. Okay. Väga aga. Kuule, aga kuulem veel äkki midagi vahepeal? Kuulema. Mis ma et, paneks sinu repertuarist järgmise loo. Näiteks mulle kohe kangastub selline lugu nagu Karju mu nime. See on ju sinu lugu. Kõige värskem. Kõige värskem. Aga panen peale. Kui minu ema kuuleks sellest lugu praegu. See oli üsna bänger, nüüd üsna bänger, võid nagu ikka täitsa fresh bänger. Täiesti teissugune piidivalik minu arust jälle. Või ei ole? Ei, on küll. Aga mõtlen ausalt ära, et see lugu sai väga kiiresti kirjutatud. Mul lihtsalt tunne, et mul ei olnud mingid projektid ega pooleli selle, mõtlesin, et fuck, ma pean midagi tegema. Ja nagu kuulda, siis see refrään on selline, see on mingi 2 rida, 3 rida. Ja see on piisub. Ja nagu minust ka väga tõus, vaata selline väike autotuum peale, et see on bänger, vaata. Et selle, ma tegin selle loo mingi vähem, kui ma tegin paari päeva, kui ma arvan, valmis selle. Nagu nullist kirjutamisest kuni miks. Piidi ma otsisin välja mingi ka... Mingi päev, kui ma tööle sõitsin bussiga,
ja siis õhtul jõudsin valmis kirjutada ja järgmine päev oli juba salvestatud ja purgis. Eks siis sa kirjutad ka nii nagu mina kirjutan, et on enda pool näite, et kõigepealt on beat ja siis kirjutad. Ja ma ei oska nii kirjutada, et mul on tekst olemas ja siis ma hakkan beati nagu paremas. Mul peab enne beat olema ja siis ma oskan alles teksti sinna peale sovitada, ja, mitte vastupidi. Ma ei oska nii. Okei, cool. Aga rääkides sellest, sõtsid, et refräänist kõrstid autotuuniga, sa seda ju ise ja miks sul tegelikult on kuulda päris nagu päris fresh sound ja sound on järjest ütleks, professionaalsemaks läinud. Läheb on, paremaks. On tunda, et siin on kellegi teise käsimängus, mitte et sa ise jälle ei oskaks, aga on mul õigus, et sa oled kasutanud vähe sellised juba profimaid mehi. Ma olen teenuseid kasutanud, jah. Et see inimene, kes selle miks siis, kes viimased kolm lugu mul on miksinud, on üks Horvaatia sound engineer, kelle sa kasutab nime Plava Kutša. Ma leidsin ta Fiverist. Kus sa leiad neid vendi? Fiver on, kui sa tead ikka, see on selline koht, kus sa leiad erinevaid teenuseid, mille eest sa nagu... YouTube's kogu aeg spämmis seda vahepeal. Sa leiad igast asja seal. Sa leiad keegi, kelle mix master, sa leiad kellegi, kes tantsib su muusikavideot, sa leiad kellegi, kes teeb sulle muusikavideo. Nice. Kui sul on midagi vaja teha, siis Fiveris sa leiad. Ma sõn siis mingi, sa pead mingit tasu maksma selle, kuidas see portaal toimib? Sa Fiver ise võtab ka mingit tasu, jah. Aga eks see tasu, mis sa sinna teenuse andjale annad, see on nagu kokkuleppel. Mina tegin nii üldse, ma ei teanud, keda on valida, ma ei teanud, kuidas nagu keegi oma tööd teeb. Mm-hmm. Ma tegin lihtsalt hanke. Et ma panin enda toore ja loo sinna üles ja siis tavai, ma pakun sellise summa, kes kõige paremini teeb, see saab hanke endale võtta. Aga sa said siis kuulata erinevad tulemused? Jah, ma sain, ma arvan, mingi vähemalt 30 erinevad inimesed tegid. Usa võna, kui sa kuulesid reaalselt need kõik läbi või? Jah, ma kuulsin kõik läbi. Kas oli veel mingid võrdväärtseid mikse kui siit? See oli kõige parem. Hands down, sellel vennal on 25 aastat kogemust, üle 25. Ja nüüd sa oled veel tema teinust kasutanud? Ning kolm viimast lugu, alates Chanelist, kuni Virsiku nii, siis nüüd Karju mu nime. Päris, jah. Väga hästi teeb, nagu ma hinna vist, ja kvaliteedi suhe. Ma vist hüppan ka sinna paati varsti. Ei, ta on, jah. Arvan, et meie ühise loo Kaifi ilmselt teeb ka tema. Jah. Jah, see oleks. Väga viis poiss, jah. Aga mis edasi, siis tahaks juba kuskil professionaalses stuudios nagu salvestada, siis saaks nagu selle heli ka paika ja siis... korralik mix master, siis aga ma arvan, et juba nagu seal tipu väärses. Juba järgmises liigas. Järgmine level, jah. No kui ma kunagi salvestasin ju kordi B-truumis lihtsalt. Mingi mikriga, kus oli sokk otsas. Been there, done that. Ja kui ma nüüd võrdlen oma muusikat, mis ma tegin näiteks 2017 aasta, võrreldes nüüd selle aasta muusikaga, siis on nagu väga hea üppe teinud ja aina paremaks läheb kindlasti. Jah, ma usun küll. Kuigi noh, ütleme nii, et sul on alati on päris aus, miksest sa oled ju varemgi kasutanud ju, keda sa Leedust kasutasid kedagi vahepeal? Kirill Sannikov oli ta nimi, jah. Aga kus tema leidsid üldse? Selle venna ma leidsin Redditist. Seal oli üks komuun, mida ma külastasin, Mix and Master, ja seal oligi nagu sellised hip-hopi entusiastid nagu koos. Seal ei olnud ainult rapparid, vaid seal olid sound engineerid ka. Okei, okay, aga kas oli sinu siis teadlik valik, et sa tahadki oma lugusid miksima välismaalase või sa üldse nagu, teistis on ju ka päris palju sound engineeri ja sa neid ei ole üldse mõelnud kasutada või kuidas sellega? Ma ei ole leidnud niimoodi ja no kunagi ma alustasin, siis oli ikka see, et mul ei olnud üldse, mul ei olnud raha. Mul on poor shit, vaata. Ja siis nagu Redditist otsid, sa leiad nagu vendi, kes... Kirill siis tegi nagu... Kirill oli lihtsalt üks ülikooli õpilane, kes tahtis miksi ja mästerduda, aga samas ta tahtis nagu midagi muud süüa kui raamenit ja pelmeenevad ühikes. Ta kõrst sellise sümboolse summa. Okay. Saime kokku lõppele. Väga cool. Kuule, aga mitte jää, aga meil ei olegi siin palju enam eetraaga jäänud. Kuulaks ära viimase valitud loo sinu repertuaarist, milleks on Chanel. Tahad sa kohe alguses midagi rääkida või ootad mu reaktsiooni? Kuuleme. Kuuleme.
Loverboy. Funky. Jah, ma arvan, et üks populaarsemaid lugusid. Ma olen üllatunud, et see nii palju nagu inimestele peale läks. Okei. Aga kas selle... mäletan, tegelikult sul oli päris hea promo ka sellel. Ma nägin su tasulisi reklaame Insta postis. Kõik nägid, sellest ma räägin. Mitte mina ei näinud. Meie operaator nägi samamoodi, ma ei tea, minu... lähedased saatsid mulle screenshot ja sellest, et oo, näe maata, jälle Tito see reklaam story märkis järgi ja ma küsisin ka sult, et mis mul need settingud olid? Kuidas sa seda tegid, et kuidas just sinu reklaam tungis kõigist esile kogu aeg, et kas sa leidsid mingi nipi kuidas leida see õige sihtgrupp või siis juhtus juhuslikult või kuidas sellega? Ma arvan, et see juhtus juhuslikult, et see oli lihtsalt nagu hea lugu, sest mul on see sama setting, mis ma Chaneli peal kasutasin, mul on tegelikult kogu aeg olnud algusest peale, aga ma arvan, et see lihtsalt võibolla kõnetas inimesi rohkem see lugu ja siis oli nagu puhtam selline. Aga sul on juurde tekkinud vaata ju lauludele sellised visuaalid ka vaata. Et on. Ja samuti sa oled stooridesse ja asjadesse hakkanud panema nüüd lisaks sellele visuaalile või selle liikuvale pildile ka heli taha. Et see võib ka ilmselt ju mõjutada või nagu kui sa kuuled nii-öelda mingi tiiselit loost, tihti peale ja klikid peale kui tundub äge. See võib olla kutsub, aga mulle tundub, et see asi hakkab ka nagu vaikselt oma võlu ära kaotama, need liikuvad pildid. Et ma arvan, et tulevik on ikkagi muusika videotes. Okei. Oho. Aga... ja võib oodata ka tulevikus. Mis tahtsin küsida, on oodata veel muusika videoid. Jah, kindlasti. Okei, spoilin ära. Üks on minuga tulemas, eine lugu, Kaif. Aga on veel praegu mingid projekt mõttes või juba käimas? Mul on mitu projekti praegu. Nagu ma pean silmas video mõtteid? Videotes mul on sinu Kaif on ja mul tuleb L suure ja siis väikese Tommiga tuleb üks väga selline põnev lugu ja on video mõtted olemas. Okay. Lisaks veel Käti Merikülaga tuleb üks selline bubblegum, pop, selline tänapäevase muusika ja seal on juba video mõtted laines, nii et cool. Tasub oodata. Nii tuleb et, äge. On oodata väga palju, sest ja. Ma tean, et sa jah, veidi oled spoilinud oma seda Käti Merikülaga loo ideed ka ja ma tean, mis sellest Kaifi videos tuleb, et kindlasti sikkasi. Väga väga, väga huvitavad videomaterjali on oodata kindlasti, et vaadake kõik üle. Aga ta ongi, ma arvan, et aeg vaikselt otsalt kokku tõmmata, et kui mitte täna, siis ütlen, millal vaatajad sind jälle näevad, et kus, või isegi ei pea ütlema, et millal nad sind näevad, kus nad sind näevad või kuulda saavad järgmisel on. Nüüd sa ütlesid, et oled muusika videod, aga mis see, ütleme, järgmine koht on või järgmine lugu on, mis kohe on tulemas.
järgmine lugu ma arvan, et tulebki siis sinu ja Lombandasega oktoobri kuus ja edaspidi, mis saab see vaatab jooksvalt okei okay. siis... oktoobri kuus hoidke silmad kõrad lahti aga ega siin september ongi kohe läbi ja oktoober on juba ilmselt kui see osa välja tuleb siis ongi oktoober tere oktoober et siit on jah kohe õige aega hakata otsima ilmselt kõikidest streamimisplatvormidest siis Tito uud kraami ja viimane küsimus kuidas meie kuulajad ja vaatajad sind aidata saada sind... te saate mind aidata kui te kuulate minu muusikat ja jagate kui teile meeldib siis muidugi jagage sõpradega igas sotsiaalmeedia platvormidel Et ise kui te lihtsalt kuulete, see on nagu väga suur au mulle, see pakub abi, ma olen meelitatud, aga jagage jah, minu muusikat enda sõpradega nii, et... Kuule, aga väga kõva, et sa tulid ja teine kõrki, aitäh sulle. Aitäh sulle. Ja, ja. Bye bitches! Ciao! Sul on Chanel, ühe kallis käekell, me sobiksime kokku, kui ma poleks nii emma, kui süda on mul külm, aga sinu vastu hell, aga sellest pole tolku, kui pea ees on nel. Sul on Chanel, ühe kallis käekell, me sobiksime kokku, kui ma poleks nii emma, kui süda on mul külm, aga sinu vastu hell, aga sellest pole tolku, kui pea ees on nel.